Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ettiğimiz, yaylap kona bitirip barabız. Бұл 42-si bit, 23-si dәріс. Hoңғы дәрісті әйткенік, доға қылғанда, доғағыз шым ғына болсын. Сіздің һәм Алла Тәала арасында сөйләшүегез болсын. Беркемдә ишетмәгән, бынан тагыла әйткән идек, бынан алда Хасан Басри дигән бөек галимның сүзләрен элекке буындар, ягъни изге сәләфтәр ниндидер эште яшерен эшләп булса, улар тик яшерен эшләгәннәр. Күрһәтмәгәннәр изге эшләрен башкаларга ти. Һәм дуга шул исәптән. Артабан وذلك أن الله تعالى ذكر عبدا صالحا ورضي قوله فقال إذ نادى ربه نداء خفيا. Qur'anda bir ayat бар. Алла Тәала буны искә алган ти, bir изге кулдың сүзләрен. Һәм радия qawlahu. Һәм Алла Тәала был сүзләргә шатланган, риза булган. Мәрьям сүрәһендә Закария дигән изге кул нимәшләгән ти, изнада раббаху нидаан хафия. Мына ул үзенең Раббын шым гына дуга менән сакырды. Раббына мөрәҗәгать итте шым гына дуга менән. Evet, шундый аят бар. Ошында хафия дигән сүз, шым гына. وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية 10 فوائد. ابن تيمية дигән бөек галим, Шейхул Ислам тейдер уның лақабын 10 файда күрһәткән, язып киткән ошо шым дугала дигән. فمن رغب فيها وطلبها يجدها في مجموع فتاويه. Кем был 10 файданы күрергә теләй, Мәҗмуъул фатава дигән китапта караһын, үзе бында китермәгән инде ул 10 файданы. Ләкин былай да без белә алабыз, шым гына дуга кылуның файдалары бар, evet. Мәсәлән, ихлас. Кеше теге карагыз әле, мин матур итеп хәзер дуга кылам, шуны теләйм, буны теләйм, гарәпсә ятлап алдым дигән һымаграк теге уйлар булырга тиеш түгел. Ниңәдер кеше моны ешкына ошо дуга кылганда нисектер матур итеп сөйләргә тырыша, теге гарәпсә, нәкъ гарәпсә булырга тиеш дип уйлай. Дуга бит инде ул нинди телдә кылынса да ул дуга. Артабан иннаху ла юхиббул муътадин дигән аят. Аллаһ Тәала сикте ашыусыларны яратмай. وهذا أيضا ضابط من ضوابط الدعاء المهمة. Был да ти дуганың нормаларының бер мөһим өлеше, забит, норма. Әллә я'тадиял муслим фи дуаихи. Мусман кеше дуга кылганда сиктән ашырга тиеш түгел. Сиктән ашу ниндидер артык нәмә һорау дип тәрҗемә итмәйбез, аңлатырбыз хәзер. Ва а'замул удван фи дуа ан юдж'ала ма'аллаһи шарик. Һәм иң бөек сик, удван, сикте бозу дугала, әгәр кеше Аллаһ Тәаләгә ниндидер ширк кушһа, Аллаһ Тәала менән янәш бер рәттән тагыла кемдер сакырһа. Эй Аллаһ, ярдәм ит, үтер, ибет. Шуннан тагы кемдер искә ала башлай. Мәсәлән, безнең бөек остазыбыз безгә ярдәм итте дип. Бу ширк, дөресен әйткәндә. Я устаз дигән сүз, ул кардәшләр, әлхәмдүлилләһ, Башкортстанда ул ишетелмәй тиярлегендә ул. Ләкин кызганычка каршы күп мусламан илләрендә, республикаларында был сүз бар. Я устаз, эй остазыбыз. Ул остазлары үлеп киткән күптән бит инде, 100, бәлки 200 ел элек бит. Шуны мына дугаларында искә алалар, безгә ярдәм итсен дип. Ул нисек ярдәм итсен үлгән кеше? Ядууху ма'аллаһ. Ошо теге ширк кылып кайсы бер кешеләр Алла Тәала менән бергә уны сакыралар, дуга кылалар. Ва ясалуху. Унан һорайҙар.
هذا هو الشرك الناقل من ملة الإسلام. Был ширк кешене ислам диненән сығара, хәрфи әйткәндә күсерә икенсе дингә. Артабан минәл иътида фи дуа муфаракату сунна. Шулай ук дугала ниндидер сиктәрҙе боҙоу, ул сөннәткә хилаф берәй нимә эшләү. Ва хадди наби, пәйғәмбәрҙең саллаллаһу алейһи ва саллям юлынан ситкә тайпылыу. Бил уку фил бида, мәсәлән бидғаттарга төшөп. Ва даъватил мухаррама, төрлө теге харам варианттарда дугалар кылыу. Ва дуа бил исм, зыян, ниндидер зыян, гунах өсөн дуга кылыу. Ва наху залика минал мухалафат. Шуға оҡшаш төрлө хилаф нәмәләр. Кеше ҡайһы ваҡыт ысынлап та теге гунах һорай инде ул. Белмәйем, ниндәй миҫал китерергә була. Мәҫәлән, үҙе өйләнгән бит, миңә берәй теге һөйәркә бир тигән, мөхәббәт бир. Үҙе өйләнгән, үҙе ҡайҙалыр ситтә теге мөхәббәт, мәҫәлән, таралған бит инде хәҙерге заманда. Теге киноларҙы ҡарайҙар ҙа, ниндәйҙер ошо ғаиләнең эсендә хыянаттар, ирҙәр ҡатындарына, ҡатындары ирҙәренә. Бына шуның һымараҡ хатта ҡай ваҡыт бәлки кемдер доға ҡылалыр. Был ана шулай доғала сикте ашыу тигән нәмә тип атала. Ва айдан әл-уҡу фима наһа анһу алейһиссалату вассалам. Шулай уҡ пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям тыйған нәмәләргә төшөп китеү. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям тыйған нәмәләрҙе эшләү. Ва джаа анһу фи ахадис шарифа зикру дawabit ва ҡуйуд ва шурут мухимма. Хәдистәрҙә, шәриф хәдистәрҙә төрлө забиттар, шарттар мөһим иҫкә алынған. Фәл хуруж ан шариатиһи ва һадйиһи фи һазал баб хуа минал иътида. Һәм ошо шарттардан, сиктәрҙән, нормалардан ситкә сығыу, пәйғәмбәрбеҙҙең саллаллаһу алейһи ва саллям юлынан ситкә сығыу, был иътида, удван, ягъни сикте боҙоу тип атала. Ҡала алейһиссалату вассалам, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән хәдисендә: иннаху сайякуну фи һазихил уммати ҡаумун яътадуна фит-тахур вад-дуа. Минең өммәтемдән шундай кешеләр булыр, кем тәһәрәттә, ягъни тәһәрәт алыуҙа, таҙалыҡта тип тә тәржемә итергә була, һәм доғала сиктәрҙе боҙорҙар тигән сахих хәдис. Мухаддиран мин зәликә. Һәм бынан пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям беҙҙе иҫкәрткән. ولهذا يجب على المسلم أن يحذر من أن يكون ممن يعتدي في دعائه. Шуға мөселман доғаһында сиктәрҙе боҙорға, ҡурҡырға тейеш. Бына бер миҫал китереләсәк ул хәҙер. Ваҡыт ҡалды әҙерәк. وعن أبي سعيد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال ابن سعد, исемен дөрөҫ уҡманым, ибн Сәд бни Әби Ваҡҡас әйткән: Сәмиәни әби ва әнә aqul. Мине атайым ишетте ти доға ҡылғанымда. Доғаһы шундай булған. Ҡарағыҙ. Аллаһумма инни әсъәлүкәл джәннәтә ва наъимәһә ва бәһҗәтәһә ва кәҙә кәҙә. Эй Аллаһ, мин һинән йәннәт һорайым, уның ниғмәттәрен, уның матурлығын, ва аъуҙу бика минән нар ва сәләсиләһә ва ағлаләһә. Һинән һыйынам уттан, ягъни йәһәннәмдән, уның сылбырҙарынан, бығауҙарынан һиңә һыйынам, һәм башҡаһы. Фәҡал, һәм атаһы әйткән: йә бунай, эй улым, инни сәмиғту Расулаллаһи саллаллаһу алейһи ва саллям яҡул. Мин тей пәйғәмбәрбеҙҙе саллаллаһу алейһи ва саллям ишеттем шулай тип әйткәнен. Был хәдис булды. Сәйәкуну ҡаумун яътадуна фид-дуа. Был өммәттән буласаҡ шундай кешеләр доғала сиктәрҙе боҙорҙар. Фәйяка ән такуна минһум. Һаҡлан ти, уларҙан бума. Шундай кешеләрҙән бума. Ни өсөн? Мана доғаһын ул шулай итеп ҡорған бит инде, шундай ҡыҙыҡ һөйләм. Мин һинән йәннәт һорайым, йәннәттең матурлыҡтарын, ниғмәттәрен, йәһәннәмдең ҡурҡынысынан, бығауҙарынан һәм башҡа. Һәм
Саад ибн Абу Вақас әйтә: "Ин уътитал джанна", әгәр һиңә йәннәт бирелһә, уътитаһа ва ма фиһа минал хайр. Һиңә йәннәт һәм уның эсендә булган бөтә хәерле нәмәләр биреләсәк. Ва ин у'изта минан нар, әгәр һин уттан ҡотолһаң, уттың эсендә булган бөтөн ҡурҡыныстардан да ҡотоласаҡһың. Тимәк, был Ибн Саадтың хатаһы нимәлә булган? Кәрәкмәгән һүҙҙәрҙе өҫтәгән, ҡыҫҡаһы. Йәннәт һорайым һәм йәннәттең эсендә шундай нәмәләр. Йәһәннәмдән һыйынам һиңә һәм уның шуларынан. Яғни кәрәкмәгән буш һүҙҙәр артыҡ өҫтәгән инде.